Né. Kéngkén né? Kaget gitu. Melah matur di batu. Ning matari ini. Matur, matur, pangandikan lawan sira Hyang Hyang Betari. Piragi nawang titiang Ratu Hyang Betari. Wau titiang niki kabayang-bayang wénten nak apa padi-padi janten telu. I Suma ajak I Silem. Ajak nas lengan. I Kuluk belang bungkam sik. Kabayang-bayang wau titiang nyerincik kepingin jelas kan riki. Tetangga ri Ratu riki. Ucak asik wau riki entung tiang bangkén-bangkén sampi, bangkén céléng. Sami entung tiang. Siapa yayat itu tunak? No, di tiang Ten uning, Ratu, ten uning, tiang kebayang-bayang kan riki. Mangkin Ratu, nata titiang ten uning, Ratu, ampura. Wah, yén mangkéné ikanang wicara, menawa tuhana durat maka wani manjing pangawa ingon-ingon mrika jagat Batu. Inggih, sayuwakti patut. Mangkin sapunapi titiang matur kalih? Enak mangké atak maka ruang sanak tu makabehan wateking watuan sira rami. Kauk ngeluh, kauk ngesisia-sisia. Nih, adi-adi mau kita. Kan begini minab ada mula jelema main-main koyah, ngelepang, mula buang main. Rami mimi arep pipraya aku rasa lawan sisia bersama. Nah, aku kanang sisia. Lurus, lurus, Ratu, malungguh, Ratu. Jadi kok ya mau. Nah, lo, lo mau kejar, ada nane mbok. Mai, mai, tangkil lo. Nah, matur nak jani lo, matur Ida Hyang Betari. Apa sané mawinan jani mbok ngauk ang buka nyai? Singgih, pakulun paduka Nyai, Bu. Kekadéng punapa? Kanyining watek sisya prasama. Bak meliak sing ngamah-ngamah dengan cenik. Onyang sisya sing bisa matur, nak nyi kéké muruk marai pidingeh nyi matur. Singgih Ratu Hyang Ibu, titiang jagi masang kabéh. Né misi meri boning kulo bok nak ni. Né paling gedé lengen sisya. Nyi nak sing mantep nih, Bu. Yang modus kuning kan dari penampar. Né Ratu. Aduh. Nah, nah, nggih. Nggih, titiang. Santukan sampun sami sisyané Ratu sregep tangkil ring ajeng, menawi ta wénten tel pawecana, anggé durus Ratu Hyang Betari. Adi kétiang Nyai sisyan mémé. Pas kéné suryané Ratu Hyang Betari, yang kéné sisya jegég-jegég di anggar kasih, truna-truna ketelun ngantiang léak pesu. Kéné beleg-beleg gitu. Terus, terus, satu. Né maka ciri baktin minakadi sisya panjak méméné rikalaning Ida Betara tedun napak pertiwi. Iya. Kéné ci buktiné sisyané ritatkala Ida Hyang Betara tedun napak pertiwi kéné cihna bakti sisya. Yadiastun tuna kabisané tuna kaurung yén mula sangkaning serda paramirta sedah ning manah bakal baktiné done utama. Iya, iya. Tepuk tangan untuk sisya duéné. Iya, diatur sing apal kén ucap-ucap. Ya bener kena. Subakti ngatur ayah, té mani-mani dé ngatur tron aran slepek ngapa? Engké nyi nak kaca. Pesuang kertas. Yén sing né kéné-kéné bakal ngelestariang adat, seni lan budayané. Rikala nang buka jani, nyén bakal buin ngayah, natah, napak, di tatkala Ida Betara tedun. Oh, keningan nih. Nah, benar. Ya sing ané kéné-kéné, ya sing mulané bajang-bajang. Orén kang ngatur ngayah, kang ngelestari seni dan budaya. Iya, nih. Ané demen, ané demen ngenar munyi serigala, orén nyi. Apa tuh? Lau. Ulian seni, ulian budaya, ulian agama, pang sida lumaket nina. Oh, ulian seni, ulian budaya, ngidang mabesik-besikian raga di Kayu ati, patut pisan, Ratu. Ayo, titiang. Wong sisia pura sama. Nyai, sisia ajak makejang. Bébék kakena ikanang karnan tekalih. Jani péngdéngan kuping nyi maka dua. Padingeh-padingeh jani lo. Mabener luir satua ratu atetanya lawan sira rami mémé. Apa bener, apa sing jani atur nyiné? Mapan sadinaning mangké ana duratmaka wani manjing marikanang jagat Batur. Apa seken ada jelema mai usak-asik ka jagat Batur, eh? Seken apa sing? Matur? Wah. Kéwala mangké sira rami mémé pipraya aminta tulung lawan inganika prasama. Ampura titiang ngodar pawacanan Ratu. Jani Ida Hyang Betari, nyi ditulung tuké Nyai. Mapan ana duratmaka bani angusak-asik. Oh, minakadi sesuwiran. Pepayunan tetamanang minakadi pangupon-upon di minakadi dini di Batur. Sawiréh ada mai jelema, wong manusa mai kangusak-asik ka jagat Batur. Ngaba saluiring satu, ngaba saluiring umuan, wani amangan angrista dini di pantaraning alas Batur. Mai, ngaba ka alas Batur, ngaba ubuan ngelebang, mai patlah amangan entik-entikné dini jagat Batur. Né jani nyai ajak makejang, majaga-jaga ajak makejang. Pang sira sida nyai ngemit alas Baturé, ngelestariang alas Batur. Oh, jani nyai sisia ajak makejang, majaga-jaga pang idang nyi magemit nyaga alas Batur né. Mun kéngkén, sanggup apa sing? Pasti pocol, matur malu ben foto. Ah. Yén kéto lila anaké buka mémé, apang nyai nawang. Sawiréh pepayuné satmaka atman nyainé sing ada pepayun nyi sing idang idup nyén. Nyi mai nurin mémé nyaga, pang idang nyi nyaga tetanduran wantah tu atman nyi masih sing ada tu, nyi nak sing idup masih sing idang makan nyi. Yén ada satu, yén ada manusa, bani manjing mayang rukada. Pejah kena, kampidana ajak nyai. Yang ada jelema, yang ada wong mai sekadan, ubuan-ubuané, dadi nyi ngamatiang. Né jani gelar, minakadi gegelar nyainé, ajah-ajahan méméné. Pada rangsukang kunang kawisésan nyainé ajah. Apa nyi mai melajah dini? Ah, mungkin kebisan nyi, jani tu pesuang, pesuang jani bédé. Pang tempo tu nyi melajah dini lo. Saut-sautan keblas-keblas si banyi lo. Suba sani kala. Jaga pisan nih, jani édéngan cotokan lo. Nah, tolong pulang lo.